Ripengrang, rimchaksoa angni gitalgipa fresh fresh viral video-na. Dakemna ripengrang na·simang name hambamo. Aba nokgipani ka·sachi nampangani ripengrang, anga na·simangna da·alo je video-kon ra·baengachim, iako na·simang thumbnail nikemna ma·sigenokmo. Dakemna ia video kan·dikbegipa video ong·gen, iako na·simang chu·gimik skip ka·jake niangpachina na·simangko skanggipa motmotna gita namnikane. Ripengrang video-ko a·bachengna skangba, saoba angni channel-na gital dake re·baenga ba nienga ong·ode angni channel-ko subscribe ka·bo. Aro dakemna mikkangchi angni ma·manchi jeba ong·aia viral video upload ka·giparangko na·simang man·sona gita notification bell icon-ko press ka·emna all-ko select ka·e donatpabone. Dakemna ripengrang na·simangna dakchakskana nanggenchim ong·ode, angnaba comment box-o janape donangaibo, anga salgitpino na·simangko niatskana man·aigen ne. Ripengrang, da·ode hai kan·dikbegipa video-ko joljol niangnamo. 2000 years later. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Dakemna ripengrang na·simang kan·dikbegipa video-ni clips-kode nikangabamo. Dakemna iara mai video ong·a inemna haida iani miksonganikode na·simang ma·sijanaba dongamo, iako anga kan·dike talatna. Jean nokningachini re·baengachim uan ong·aha chawarigipa, ganagipamo, mikron nigijagipa. Dakemna aro jean doksoengachim uan ong·aha manigipa, niogipamo. Dakemna ripengrang iani kan·dikbegipa video dongkuenga, iako anga na·simangna mesokatjojolnane, hai ripengrang joljol niangnamo. Dakemna ripengrang na·simang ia video-ni tong·sagipode ganani grakpako nikengabamo. Aro dakemna saksa me·chik iako gipakemna mikchepake on·engabamo. Iako anga da·ode na·simangna kan·dike talatna, ganara maina grapenga inoba biara mikron nikjaemna ong·katbaon manigipa niogipako chating chagok dakataharo. Una krachaksi cha·pekesabede grapengjok, mikchi solengjokmo. Aro iako mikchepake on·enggipara sawana uni jiktang ne. Iako jean gipakemna mikchepake on·engachim ian ong·aha ganani jiktang ne. Dakemna ripengrang na·simang ia video-ko chu·gimik nina sikgenchim ong·ode, anga ia channel-ni link-ko angni description box-o on·atenga. Iako na·simang re·ange visit ka·bo aro dakemna channel-na dakchakaniko on·pabo, channel-ko subscribe ka·bo aro notification bell icon-ko press ka·emna all dakgiparangko select ka·e donatpabomo. Jedakode na·simang ganani part-ko gital gital tarigiparangko man·sona gita am·genmo. Ripengrang hai re·angrimbo, ripengrang dakchakrimbomo. Dakemna ripengrang da·alni video-de iasanjok. Dakemna nisoenggipa pilakkon angni gisik ka·tong gimikchi mitelbejok. Dakemna saoba angni channel-na gital dake re·baenga ong·ode, angni channel-ko subscribe ka·bo aro mikkangchi viral video upload ka·giparangko man·sona gita notification bell icon-ko press ka·emna all-ko select ka·e donatpabomo. Aro na·simangna dakchakskana nanggenchim ong·ode angna comment box-o janape donangaibo, anga salgitpino na·simangko niatskaigen ne. Dakemna ripengrang pilakkon mitele, da·alni video-kode iano dontongatna namnikjok. Bye bye.